Strela. Guardate voi, per Mosè no, ma non è una cosa sana, ma più bella. Ah, ok. Ma non è a me, non è una cosa senza, non vuole dato poi cosa là. Io e lei, ma per noi stiamo vedendo, eri in atmosfera, sì. Visto, se mai non sono noto. Questa qua, la rete che questo non noto, sì, ma era, salve, starà a vincere il capo. Anche ma non ti senza da. Sei tristi, baffa, guardavi, anche se c'è questa vebre, quindi mi sento, ma qua in Italia, te, non è che mi vuoi dire che stai spolvo, se chiedi te su Facebook, se chi è me, il turista, dice, che ne sarei di Järvele, se tanti sminna paini, che vuole Järvele, Järvele, ja siis öeldi talle, et 25 dollarit, siis viimeisin tule. Ja siis ta ütles, et oi, no, millised hinnad. Ja siis lisas juurde, et pole ime, et Jeesus kõndis veel. Et noh, kes see suudab maksta selle paani sõidu eest? Ja, väga vahva, tänu Jumala. Igal mul on hea meel olla siin. Maris Peeter läheb mulle sinna taha trummile üle, kui läheb juttu sägedamaks või. Või see on ajutine. Ta on mul, hoiad mu seljatagust, vaatad mu seljatagust. Okei. Ma ei tea, kui sa võtsid täna oma piibli kaasa, aga kui sul on see juhtumise kaasas, siis ole hea, tee see lahti. Kui patarei peaks tühjaks saama, siis võtad siit kohe teise. See on üks backup plaan, jah, väga hea. Et siis on kohe olemas. Suurepärane, ma tänan. Ma ei tea, kui pikalt teie koosolek tavaliselt läheb, see neljapäeva õhtul teeb. Nii kaua kui sul aega. Ma tean, mis kellas on praegu. Ma ei tea, kas olete kuulnud seda lugu, kui pastor ja taksujuht jõuavad taevasse. Ja siis Peetrus kohtab neid seal pärli värava juures ja ütleb mõlemale mehele, et väga tore, et te tulite. Ja hea meel teid vastu võtta, ma juhatan teid nüüd teie eluaseme juurde. Ja siis muidugi taksujuht viiakse mingi tohutu võimsa maja juurde, mida pole tead keegi ealeski näinud merekaldel ja võrratu lihtsalt perfektne. Täiuslikult asja sa teha. Ja jutluste mõtleme enda, et no, kui taksujuhil juba sükke maja antakse, siis mina, kes ma olen terve elu jutustanud, ilmselt mul on ikka päris võimas on seal kuskil ootamas. Ja siis kui Peetrus tuleb viib tema väikse urtsiku juurde, siis ta on üsna pettunud seal ja ütleb, et milles küsimuste, et taksujuht, kes siin sõitis lihtsalt ringi ja saab sükse maja ja mina, kes ma siin jutustasin terve elu, saab mingi väikse urtsiku ja Peetrus ütles, tead, lugu selline, et tead, kui sina jutustasid, kõik magasid. Aga kui taksujuht sõitis, siis kõik inimesed taga istmed palvetasid. Ja ma loodan, sa ei jää magama täna siin. Okei. Teil on täna siin piiblitund ja ma tahaksin koos teiega lugeda vanast testamendist esimese Saamuli raamatust ja lugeda peatükist 18. Väga tuttav lugu esimese Saamuli raamat, 18 peatükk. Ja siit salmist 1-5. Ja siin öeldakse, kui kuidab kõnelus oli lõpetanud Sauliga siin Taavet. Kõik on kursis Taavetiga siin koguduses kindlasti. Taavi juba pool Taavete nime. Siis Joonatani hing oli nagu ühte köidetud Taavete hingega. Ja Joonatan armastas teda nagu oma hinge. Ja Saul võttis tema sel samal päeval enese juurde ega lasnud teda minna tagasi isa kodusse. Ja Joonatan tegi Taavetiga liidu, sest armastas teda nagu oma hinge. Ja Joonatan võttis ära oma ülipuue, mis ta seljas oli, ja andis Taavetile nõnda samuti oma muud riided ühes oma mõõga, ammu ja vööga. Ja Taavet läks välja ning oli edukas kõikjal, kuhu Saul teda läkitas. Saul pani tema oma sõjameeste üle ja see meeldis kogu rahvale ja ka Sauli sulastele. Nüüd täna õhtul ma tahaks jagada teiega sellisel teemal nagu õiged inimesed sinu elus. Ja kui midagi on väga-väga tähtsad meie jaoks, siis on, et meie elus oleksid õiged inimesed. Nüüd eelmine kord oli pühapäev ja me rääksime siin
armust ja kõigest sellest, aga ma tahan täna jagada sinuga midagi, mis on praktiline. Ja et sa oskad vaadata teatud asjade peale ja aspektide peale, kuidas leida õiged inimesi oma elus. Eelmise aasta alguses ma mõtlistasin selle tulevase aasta peale ja muidugi see nüüd juba möödas, aga ikka aasta alguses me mõtleme selle aasta peale, et mis plaanid meil on, mis me oleme nagu saavutanud eelmisel aastal, mille vastu me oleme oma elu vahetanud selle 350 viimase päeva ajal ja siis sa teed uusi plaane ja nii edasi. Ja ma mõtlistasin selle peale, et mis on tähtis ja Jumal annis mulle 5 punkti, nüüd võibolla sul oleks annud rohkem või vähem, aga minu jaoks 5 punkti, mis on absoluutselt eluliselt tähtsad asjad meie elus. Ja number 1 nendest on sinu mõtlemine. Sinu mõtlemine määrab ära sinu elus suuna. Ja sa ei saa kuidagi sellele vastu nagu vaielda või teist viisi minna. See viis, kuidas me mõtleme, absoluutselt juhatab meid elus paikadesse, kohtadesse, isikutega kokku, kõrgustesse, madalustesse, mis iganes ähmastakus pole nii, kuidas näiteks inimesed, kes on elus kibestunud ja pahased kõige peale, kuidagi leiavad üksteist üles elus. Ja teatud mõtlemisega inimesed tõmbuvad üksteise suunas. Mõtlemine juhib meid. Meie elu tegelikult isegi järgneb meie mõtlemised. Meie mõtlem on toodud tähtsalt, kuidas piibliad ingliskeelses tõlkes, kuidas mees mõtleb oma südames nii ta on. Pole ime, et Jumal ütles, et mõtelge selle peale, mis on ülal. Kui tihti seal julgustatakse meid vanema mõtted teatud asjade peale ja isegi öeldakse nõnda, et meie mõtted on meie meelevallas suunata teatud suunas. Me keegi saa öelda, et no, mul tulevad sellised mõtted pähe ja teeme tina, aga näed, ma ei saa. Ei saa. Sinu vaim inimene siin sees suudab kontrollida neid mõtted. Ja kontrollida oma mõtted, see on üks tähtsamad asju üldse elus. Sest sealt hakkab kõik pihta. Meie mõtlemine määrab ära seda suuna, kus sa elus lähed. Ja keegi ütleb isegi niimoodi, et meie elu liigub kõige enam domineerivamate mõtete suunas, mille peale sa kõige rohkem mõtled. Ja me peame valvama mõtted ja vaatama, mida me mõtleme. Ma olen leidnud elus seda, et inimeste elus ka, mida nad nagu omavad, on tihti ära määratud sellest, kuidas nad mõtlevad. See on ämmasta, kuidas näiteks ka Iisrael rahvas, kes oli, kelle saatus Jumalast oli rikkalik. Ma räägime sellest portsust, kes tuli sealt Egiptusest välja, kellel oli määratud see tõotunud maa ja kõik need rikkused, aga kes mõtlesid endast, ennad ei ole seda väärt. Ja kuigi juriidiliselt oli nagu notariaalne leping tehtud, et see nende nimel, nad isegi arvasid, et nad ei ole väärt seda ja ei võtnud seda vastu, saanud seda iial ka kätte. Ja seal oli 2 meest, Joosu Kaalep, kes oli mõtlesid, mis on teisiti. Ja see on huvitav, et nemad jõudsid sellele maale. Nii et meie mõtlemine määrab väga palju ära. Inimene, kes mõtleb vaheselt ja midagi on kogu aeg on puudu ja kõige kogu aeg vaatab selle peale, mida ei ole ja klaas on kogu aeg pool tühi ja nii edasi, edasi. See inimene tihti tema elu ka liigub nende asjade suunas. Nii et mõtted on väga tähtsalt olles nõud minuga. Teine oluline punkt, oluline tähtis asja elus on meie suhtumine. Ja meie suhtumine määrab ära sellise taseme, kus sa elus elad. See olukord ei pruugi olla kõige roosilisel, kuigi roosid torgivad, aga no, ma ei tea, miks seda kasutatakse roosiline, aga väga roosa võibolla. Aga kui sul on nagu hea suhtumine, siis sa võid läbi minna asjadest, kuigi see ümber käivad lained pea peal kokku, aga sul on hea suhtumine asjades. See on ämmasta, kuidas inimesed, kelle on hea suhtumine, jõuavad kaugemale, kui need, kes suhtuvad asjad sambasti. Kui meie fookus on elus selle peal, mis kõik on viltu, ja vahest asjad on läheb viltu, me teeme ise vigu, asjad juhtuvad, siis sellised inimesed kipuvad olema nurised. Aga inimesed, kelle fookus on selle peal, mis on hästi, sest alati, kui midagi läheb viltu, on väga palju asju, mis on hästi, aga meie fookus läheb nende asjade peal, mis on viltu, ja siis me leiame ennast depressioonis, masenduses, ahastuses, ja keegi lihtsalt võib meiega maha hästi, kui tuleb. Peame sõlt kinni. Vaatame selle peale, mis on hästi.